Namo Triratnai. Bekkunore moitrimoy ashirbad baledi janangor. Te mui ekkena Buddhor upodes bisoy ninei hiju alochona guribatte elung. Te tumi hoito mor ei je heading an dekko. Te siyen olode ei je phutonto benger lokkon. Ortat bigyanor gobesonai beng hengeri more se hoda. Te se bigyanor ekkan gobesona agede otte boiling frog syndrome. Te siyot moddhe olode bigyane likkede, ei je beng jodi ekko plate tuli dile hiju pani lonei loi, ebong se plate-ot jodi toledi jodi agun dile dumdume, toile agunor tabe hi obo ki? Ei je plate-or paniyan gorom obo. Te siyot bengo baji baji age. Te ekkene paniyan lare lare gorom obo. Te se paniyanor tapmatra onusare ikke bengoi hi gore? Bengoi gorede olode taro je soriror je shokti age, se shoktiyan dete dete se tapmatran te niyontron gore, ortat bengor pokkene jai tapmatran, sojjo khomota barai bengoi. Sete tumi hoito deba, gorom panido beng than tara. Te ekke jotoi paniyan gorom obo, plate-o paniyan, totoi bengotte siyot tar shoktiyan, goromor sojjo khomotan te barai. Sette se goromanno loge te otte hide ei je adjust oi pare bengoi. Kintu phol sese hi oi? Ei je paniyan gorom onar sathe sathe bengoi tar tapmatran mane khomotan barai, ei je sojjo khomotan barai. Ta porobottidi jekke paniyan bej guri gorom obo ar. Te sekke bengoi te borei no jai ar paniyano loge. Gorom paniyano loge te otte tapmatra niyontron guri te borei no jai ar. Te ekke bengoi gore hi? Bengoi gorede olode jatte ekke de jebatte sai sottun. Ortat gorom paniyottun jatte lap dinei pal marinei mari te jatte de jebatte sai. Kintu sekke hintu oi je ses somoy tar de jebar moto se somoyan sujukkan nei ar. Karon te itimoddhe gorom panino loge loge tar sojjo khomotan, dharon khomotan barei thakke thakke sot tar otte shokti homi jiyegoi, shokti oposoy oi jiyegoi. Jar phole ikkete gorom paniyottun lap di utte sele tar se shoktiyan holoi ar bengor. Jekke shoktiyan holebo, te ki, te gorom pani no te de siddho oi, ei sot te bengo muri jai oi. Tole sen duri so, khub ekkan guruttopurno bisoy. Bengo te honatto age te sottun te gorom pani plate-ottun de jei patto. Hintu de no jai te. Hi gore? Te otte gorom pani otte tar soriror je sokkomota age tar, siyen loi te otte somonnoy godai niyontron guri utte saide. Taro sojjo khomotan barai di bengoi. Hintu te je hobor no patte, jehetu te oggen, hobor no par. Ei je poroborti je paniyan je udure udure je gorom obogoi, te ar sottun motte de jei no paribo ar sot muri jebo, siyen te hobor no pai bengoi. Te jar phole ekka ekka guri tapmatra niyontron gorede goroman. Te sene sene jekke bej obogoi, indi taro shokti ar puri jai oi. Te ekke de jebatte sele de jei no pare ar bengoi, ei sot muri jai gorom paniyot. Iyen ekkan bigyan, ekkan dol ekkan gobesona. Boiling frog syndrome hodagan. Asole khub juktijukto ei hodagan. Te ikke mui ei hodagan sironamot lekkong ebong hitte mui ei hodagan obotarona gollong. Te iyenotte mui obotarona gollong, gollong otte hodagan. Tumi so, ei je manuchchune, jara manuj agon, Changma ok, je hono jati ok, manuchchune jara pape asokto on, pape asokto mane tara pap no golle thei no paron, tarattun pap gorai puribo, puribo siyen. Ekkore tara te pabot otte asokto, romito, ekka dubon de tara. Siyottun tara nigili no paron. Jemon mui jodi hobatte sangi oi, ei je Buddho je jogodot moddhe, maniyor iyet moddhe je Ponchosil niyom, Ponchosil binoy je upodes diye, se hoda je hoye. Te se moddhe ottento jibe bej gurinei iye hi hobo, haror digene jai. Oi jibe bej guri kothin ba jhukipunno, jibele bej gurinei somossa sristi oi sibatte bego ses nitibo, ponchonitir moddhe, Ponchosilor moddhe. Sibe hi de? Sura meraya majja pamadatthana veramani sikkhapadam samadiyami. Orthat sura jatiyo nesa drobbo sebonottun biroti thana, sini pan no gorana. Te aro hi de, ei je, hi hobo, jua hela, tar pore ei je hi hobo, baji, bej dorana, ini bekkani juar moddhe ontorgoto. Te sini no gorana, iyen otte Buddho Ponchosilor moddhe last-e se hodan hoye. Jodio ba sibe bego last niti, bego last sil, kintu sibe jodi bongo ole, sibe jodi gorbor ole, tale bagi nitiguno gorbor obar ekkore motamoti 99% sombhabona sibe gorbor ole. Te hittei, te je manuccho ikke mot hebo, te mot hele jekke sense no thebo, tar jekke te hita hito gyan no thebo, te jekke motamoti buji no paribo, sekkene te prani hotta guribo, porambolare mari felebo te sekkene. Jehetu ekko mattolle manuj, bai ei je hi hobo, pagolomoti, Changma hodai, tole te prani hotta guribo. Tole mottan hi ai, te se lachilo do bangi jeyegoi nitibo, tole prani hotta guri pare te. Te sibe ekko bangibo tar. Mot hei ai. Ei je Mongol Sutro otto hodar moddhe agede olode, oggo ei je raja hi, se rajabo otte mot hade siyet haji haji. Ei je ta pobore heyede. Guru ta pobore heyede. Te jekke modo mattolan sari jeyegoi, ui jeyegoi, te ta pobo te togar. Te sinduri somol. Modo mattolane hi gore? Modo mattolane hi ba no gore? Sob kisu gore. Jekke manjottun jekke ei je gyanan no tebo, uccha no tebo, orthat sense-an no tebo. Sekke te prai pagolomoti. Ja kisu te gore, gore. Te ikkine te prani hotta guri pare. Sibe bangi jai tar sillo. Dui, te jodi mattol ole magen, te suru guri pare. Tole suru sillo bangi jai tar. Tar jodi munussotto bottan haram mot hele, tar munussotto bottan ham no guribo de ar. Te alang ulung guri berebo, nana otte hoda hobo. Te ei je te sur guri pare. Te tinotte, te otte mitte kamachar guri pare, orthat bebisari guri pare. Onek nojir age somajor moddhe. Mot hei ai, sedokken por palle gocchon doi, por palle dora gocchon doi, jei jai. Toile dega jatte ikkini mot hei ai, te porambola mari fele pare, sur guri pare, ebong mitte kamachar porogiya guri pare te. Toile modo loge hoibe ei tinno jadon doi. Iyen prosur sombhabona jebar. Te sen nombor olode te mije hoda hoi sangadik guri. Mot hele nana babotte te mije hoda hobo. Te oyan noi hobo, noyan oi hobo. Jemon sen jodi ekkena jodi ei je aro sajeye guri hole magen, Paccho silo moddhe laj silo jodi jibe bongo guribo, mot hei hai mattor obo. Tattun sahos baribo. Te ekko huro habibo. Te ekke tattun ubarot huro nei. Iyan just ekkan bujibatte mui tomare hobatte sangotte. Te hi gocche, te sebeden ekjonottun ekko huro sur guri annegoi. Sur guri anne sibe habi helo. Tele mot hei hai sur gora diye, modo silloye bango, sur gorana se silloye bangi. Te tinotte te se hurobore habi heyegi. Tele pran hotte silloye bangi do. Te serotte girocche togar hurobo. Togoi togoi te motte ebare sonde gore, "Hono tui gocchos nahi? Mo hurobo hono tui habi hedos nahi? Mui do no pangor. Tore sonde lager." Te ikke motte hotte, "Mui noi, mui no gorong. Noi, mui no gorong, mui hobor no pang." Tole ei je mije hoda hona, sibeyo bangilo tar. Te ikke motte tattun sahoj bacche. Te ikke te hotte ei je moto je porokiya guribatte jabo. Mot hei ai, sahoj baribo tar. Tole so, mot hele mane modo sillo banger, prani hotta, porambola mari felana sillo banger, sur gorana sillo banger, mije hoda hona sillo banger, ei je porokiya gorana se silloye bangi jalloi, mot hele mane. So, henne motamoti, jodi ba bego last se sillo, henne jukipunno sibe. Sibe bangile, jekke manuccho to bottan no thebo ar, toile ugun por por bangiber 99% sombhabona thai. Te sette ei je somajor moddhe, Changma somajor moddhe, ba je hono somajor moddhe, bej gurinei jibon jibika, somajchan khoti guri dedatte, kolusito guri dedatte, ei je mot heye sillo, isibe, te se loge ei je ju hara helana, sibeyo prosur arthik bhabe khotigrosto gorai. Te sette ei je hamakkai gurinei nijo jibonan jodi gom sele, baloj sele, ma babore gome dale ragebatte sele, mok pore gome dale ragebatte sele, somajor moddhe ekkan grohonjoggota sele, jonopriyota sele magen, bekkuno idu prosongsito obar sele, toile ei se mot hana sillo, ju hara hana sillo, se bojong nitibo ai. Mot hana se bojong nitibo, ju hara hana bojong nitibo, siberotte ei je bad de puribo. Bekti jibonottun bad de puribo, ei je samajik bhabe senotte bad de puribo. Je somajor moddhe mot hanahan hi hobo ei je onumodito, sikrito, toile se somaj kokhonoi hi unnoti lab guri patto noi, somriddhi gori patto noi. Karon somajor moddhe jodi 100 jon jodi manuj than oi, 100 jone jodi mot han oi, toile tarar ei je manucchoto bot hene ham guribo, tara buddhi hene hadebak, tara kusol hene hadebak, tara sinta hene guribek, tara bichar hene guribek, kokhonoi sombhob noi. 100 jone mot heye bekkun gum jebak, dul obak, podot puri debak. Te tara hene ham guribek ar? Toile ham guri no paribe. Ei se je somajor moddhe mot hanan sikrito, onumodito, toile se somajcho gom tumi kokhonoi aja no goccho. Sedokke jodi aja gora jedo, iyen Buddho 2500 bojor age te hoi pegilo. Te Buddho ini dikke bidai. Te otte sini mana gocche de. Karon sini golle omongol oi, pap oi, dukko dayok sini, sinittun dukko utpotti oi ni. Mot heye manuj honodin te ekko suk peye ni? Suk no pai. Te duk peye. Emon emon agon mot heye ai. Agun bajeyon heyet. Ajar heyon. Gocche jeyon. Mer heyon. Mugottun ijjot heyon. Pottun ijjot heyon. Toile hono man somman age? Hono suk age? Bekkan dukko. Ei sette Buddho ini dikke bidai, te otte mana gocche de. Ei je paccho nitir moddhe, dego jibe jukipunno, sibe otte laj, se sura mera majja pomodattana beramoni. Jodi ba sibe laj, hintu bego stombo botte sibe. Karon sibe bangile magen, sibe no thele magen, ugunotte bangibette prosur sombhabona thai. Te ikkini tumi so, ei je se mot hana boloi, ei je roge dhorer, bediye dhorer, te je mot hele magen hide liveror somosse or, kidney-r somosse or, fuspusor somosse or, ba aro hi hi age, je organ-un agon bidire manuyor, sigun bekkunotte hi obo, mottanotte pisto gore, ekkore hide sini goda je immunity power age sini, sini otte mottanotte te otte lare guri sinotte ta kobja bidire nejai, sini aro dhongso guri de. Iyan do ba mui hongotte. Hintu biggane hi hoi, tumi sini gobesona guri seyo. Ikke do mobile-e mobile-e, YouTube, Facebook, bigganor onek kisu jinis siye pare. Te je manuccho nesa drobbo sebon gore, se manucchore je biggane je porikka gore, computerize ekkore tare, siyot moddhe tumi deba. Jibe nesa drobbo sebon gore, siber organ-ani hi anye bidire. Jibe nesa drobbo sebon no gore, siber part-ani hi anye guri age. Kidney, liver, heart, puspus hoite aduri, tar hi anye guri age, tumi sini deba. Toile ese mot hana karone saririk bhabe khoti or tar, arthik bhabe khoti or, samajik bhabe tar khoti or, rog bedi abujer, aro ta pore hite tar te ei je ekkan jos, je man, sonman, kirti age, seno puro puri dhongso oi jalloi mot heye manucchor. Karon mot hele te motivation no, manuccho to bottane ham no gore, ucchan nei, toile te mone hole najibo, mone hole gan gebo, mone hole langda debo, mone hole podot puri thebo, hudu age te hobor no pai, mot heye ai. Mui bastob jibonot giri thakke mui dekkong, sedokke manuj. Mot heye te danga padorot lengera hero ugure puri royon. Gujuri gujuri manuj dagon. Mere heyon tara. To onek kisu samajik bhabe taratte hi henosta oyon, osonman oyon tara. Mot heye. Te rog bedi do hiyet abuji abuji. Sette mot heye manuchun jekke rogot puribek, khub sohoje tara hite udi paron. Karon ducchona jodi jor udile, malaria jor udile mane, ei je malaria joranore protirod guribatte je immunity power dorkar soriranot. Te se moddhe otte oi je manuccho mot heye, nesa drobbo sebon gocche, te sini goranar dorun tar otte soriror je protirod khomota, siyan otte homi jeyegoi tar. Te ikke je hono osuge dhorok, osuge dhorle magen te ar se rokkanor otte eto sohosa otte te otte hite protirod guri no pare ar tackle di no pare. Tumi sindi guri seyo. Te ikkine ekkan jagat, iyotte mui prothomot hongotte mui mot hanar je dukko, opokarita, hi obo khoti, mui se hodan hongotte. Karon ikke otte somajo moddhe bohul bhabe senotte prosolito, sikrito se mottan. Ekkan jagat mui pangot jeyong, pangot jei jai ekko manuj dagu ar bangi. Dagu ar bangi te Chittagong jebe. Tar total horoj jeye hoide 80,000 tenga. Dagu ar boyo bangi, sikitsa otte 80,000 tenga horoj jeyegoi. Mui hon jagat, hon manuj, siyen mui no hom. Jehetu ekkan, jar je ekkan iye age ai, hintu just mui jiyen ghotonan siyen hongotte. Manjor nam no hongor, adaman no hongor mui. Te semeden ei je se manuccho more hotte, je manuccho se hoboran hor, hotte bhante hor. Ei lekko edokke olo hor. Ek goloj mot heye ai. Gocche jeyede. Gocche jenei, gocche dabor heyegoi. Gocche dabor henei, dagu ar ekko bangi. Te se dagu arbo Chittagong jei peye siyotte. Te ikke 80,000 tenga jugolle siyot, gorib manuj ole huttun jugolebo. Bodoi jagane nahi gaj beja gocche, thik sen monot nei. Onek bojor ago hoda hodagan. Toile sindi guri so, mot hanar ekkan sot sufol agey ni? Kufol. Dagu arbo bangilo, duk pelo. Tenga guno gelakkoi, jaga ba gaj hi beji peye, toile sompotti jeyegoi. Toile lab hudot olo, gom hudot olo, ei mot hanar ekkan kufol. Te aro ekkan jagat te otte sibe otte mot heye, mot heye ai ta salabore te Ingreji hoye. Ta salabore te Ingreji hoye ai, ikke ta salabore te Ingreji no buji. Te o taro mot hele te Ingreji hoye. Te ete hi hobo? Ei je ta salabo jekke Ingreji no buji, ta bono mot heye mattor loi Ingreji hoye salabor. Te salabo yo hiye mot. Te ei mot heye ikko te Ingreji no buji, te tui more Ingreji di hi hole? Tui more hoito gel doj ba onek kichu oi pare. Te na tottun tui hitte more, mui no janong Ingreji, tui hitte more Ingreji hobe? Map sa poribo. Map no sele somosse obo. Te ta salabore ei je map se peye. Tengot durinei te hotte ta salabottun te map se peye. So, mot heye, mattole docche, Ingreji hoye ta salabore, salaboi no pare Ingreji. Te ekke salaboyo motte, tattun utte rag. Tui more hitte Ingreji hobe mui no parong. Tengot duri map se peye, so. Ekko bono jamei, bor bono jamei, nijor salattun map se hona, tengot durinei. Iyot man age, sonman age, iyot morjadagan age, nei. Hubonor doj, mottanor doj, mottan hi nei, tar senotte tar sen porinoti. Iyan gelogoi. Te ikkini ei je rog bedi ekko manuj te hotte ei je mot khai sangadik guri tar rog age. Boiddo sangadik guri mana gocchon tare. No hebatte mottan. Roggan no ole gom no obo, bej obo. Te je no mane, te je no suni, je hai te, hintu roggan gom no oi. Punedi tep, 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 tep lo jai tar, se manuccho. Je mottan no sare te mot khai. Te ek somoy te semeden ekkan jagat te hotte duli purinei muri jeyegoi. Te hospital nejeyon sibere. Hospital nejei nejei te doctor-une tar porikke gocchon, ekkana seyon. Te goda bile sittan bile pani oi jeyegoi de tar. Goda sittan tar hide pani oi jeyegoi de bile. Iya, ei je nesa drobbo sebon gurinei, mot henei, ui modo bichchani otte goda sini sej guri dede. Toile sindi guri somon. Te arekkan, ekkan pangot jeyong, ekkan jagat pangot jeinei jei, te se ei je mora pang siyen, te sidu jeinei jei, pijor goron loi manuccho hingiri mara gocche. Te se goro manucchune tara hobatte no san, hingiri mara gocche siyen. Te hotte tumi judi no hole, dukko hoda, hingiri molo, jehetu se onujayi, poristiti onujayi, ghotona onujayi, amar je Buddhor hodani hode, upadesani dede, ekkana dol oi, sekke bisoi bole mili, manucchune buji paron. Te sengiri pijor gurinei, te hanukkun pore, ekkana ghottonabo mujurinei holak. A bhante, lajeboyo hi tomare? Ar tomare do hono lajebar noi, tomare no hole hare hobo honde. Te bisoyan olode manuccho mot heye. Te hotte hospitalot bhotti oye, hospitalot bhotti onei, ittun doctor-une tara sikitse guri mana gocchonde mot no hebatte. Mot hele somosse obo, tui no hejar mot. Te hotte osukke manuj, mot hai aro. Te gorot jeye, gorot jeye doctor-e mana gocchon, doctor-o mana no sune. Hudu hi ekkan iyot jeye, med bananne hudu jeye bodoi. Te sidu jeinei je mot heyegoi. Te mot heyei, ei sittun ette bodoi, ei manuccho te ei je panit purinei udi no pare, muri jeyegoi se manuccho. Ei mot hene otte muri jeyegoi sibeyo. Mottan no hoido bajilo. Ei modor ekkan. Te aro ekkan ghotona olode. Se ghotonan olode ei je hi hobo, se manucchoi bot salar. Se manucchotte bot salar. Bot salade salade pijedi do pattal docche te, te pijedi bot salai pattal docche ebong mot hai te, bajarottun jatte mot heye. Jade siyet te hi oye? Jekke hoito mattalo docche ekkena, mattalo durinei, ei se pattal docche bade, sumon docche bade, se manuccho sottun sottun pani juri gocche goi. Pani juri gurinei nei ar. Te ikke ta loge elo aro ekko manuj, te hotte bodo hulumot elo. Te se manucchoi te satte bottan hi, hi mukke jai, umukke jai, hi biji biji jai bottan. Jehetu pattal durinei, driving gurinei ekkini. Te pijedi saide manuccho nei bodot. Hudu pocche hobor no pai ar, sung no pai. Te arekko ekdin na didin pore se manuccho bajadi utte. Hullo pada guri bajadi utte se manuccho. Hullo pada guri bajadi udine udi te siyot tare buji palle. Ortat te bot salade siyot mot heye, mot heye ecche bajarottun. Te juri pocche, juri purinei ekka sobar ugure pankhanot pocche oi sirebo. Bodo pankhanot. Te pankhane sirebore hi padi peledi. Te duppigoi. Te dubi duboi, te ekdin na didin pore bajadi utte, te suk pelak sibere. Ei obosta. Te ei je Aro Sroddheyo Sasonrokki Bhante desona dede. Hudu ekko senne, diya pudi tara mottan. Te ta abe redot huduttun berai te siyot mot thiye ai jum oye, berai jar lodi. Ye beri guri jar lodi gorot. Ette siyot ta mukkore bode dagede durottun, angul role hoja jebatte sidu. Ekkore iye bo bor bor guri dager, bomar agol role hoja jana. Nekkune mot pele mukkune duk pan sangadik guri, hosto haban de. Te ikkine ta pubo agede gorot, teyo mot peye ta pubo. Te sunye ta babo dakkani, dagette, jor gorette seni. Te ta pubo yo gorottun dagi peye ta babore. Ele juro guri ai, nole edikke edikke umuk umuk sumuk sumuk obo. Ekkore nana boitte guri te motamoti aro poboi hoye. Teyo giye aro dage pobo. Indi bappoyo giye aro. Te bappottun udiro rag. Tui mor po nei, tui more ekkan osonman, opoman, ba tui more edikke bebohar gorotte. Diya pudi ekke bajeyon. Ro gora guri daga dagi gurinei hojje. Te ekke ta pubottun jehetu giye aro teyo. 99 degree giye aro dage teyo, ta pubo. Te se juma mata loi, berottun tagolan loi lammede. Te lamilungoi, ta babore ada podot buduj, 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 pola chabe aro happe udi bili. Sasonrokki Bhante siyen desona de, siyen tar desona recording-o age. Ei sinire tuli mot hini hi olo? Edokkani je mui je ghotona boli holung, mot thiye ai. Tole sinire se mottane honna sufol par, honna bali dor, honna unnoti otte mottane. Mottane hi otte? Obonoti or, rog bedi agujer, sonman hani or, jos, kirti, man, attomorjada ni bekkani hani or. Te sen ikke jiyene bojong aner, jiyen doi duk padar. Sen hi nije jodi grohon gurilo na, somajot grohon gurilo na, iyen jodi ami jodi bibek di jodi hadi di oi. Ei senotte bojonganotte borjon gorana. Ami do gu dele, mut dele sen pelei di borjon guri sottun de jei, nagot duri ni duri. Thik sen gurinei ei je mottan somajottun, bekti jibonottun sen borjon gorana usit. Karon senotte dhon hoi guri de, sonman nosto guri de, morjada nosto guri de, jos keti nosto guri de, rog bedi abuje de. Bhalo bibek buddhi no thai, chinta shokti no thai, siyene. Toile sen obossoi borjon gorana usit. Te Buddho somokalin indi do mui bastobik jibonor moddhe sunye hoda ebong mui hiju dekkong, se hoda holung. Buddho somokalin tumi so, Onathopindikor bahini ekko. Te ta babe muri jade siyet, Onathopindikor bahini bor bappo muri jade siyet, ta pobore 40 koti dhon pele di jede ta pobore. Pele di jenei, te ta pobo hi gocche, ta babe muri jenei mot heye goda. Mile anni, milere najeye, tenga di dali, natto ali ani ni ai, tenga dali di, mot heye, somajje loi mille. Ses 40 koti dhon hei puri. Onathopindikor bahini goi. Hei puri ni puri, Onathopindikor di jeye. Onathopindike tare sette habor jora di. Aro ei je mudra di, mane otte oi soli pare para. Jahate duk par jehetu, soli pare para sini di hiju. Te siniyo biji buji hei puriye goi. Sini loiyo biji buji hei puriye mot heye. Te sanmaj hono hittedi tare buji no paron. Te sanmaj ekkan pora gorot mora bade peyon, se Onathopindikor bahini bore muri jeye goi di. Ar hissu nei, mot heye. Ei je jagat de mojjede se ekkan pora gorot mojje guri age. Te sen Buddhore hoye goi, Onathopindike, Bhogoban Buddhore. Te Buddho hotte, "Tui hene bujebe, hene paribe tui? Mui pojjonto otite tare no parong," hotte, bujei. Otite mui pojjonto tare hotte balok guri no parong, Bhogoban Buddho soyong hotte. Te hi bile sen ghotonan, te Buddho hoi dilo. Otite se Onathopindikor bahini o, ei je Buddho, tar je otit jonme ai, tar puo elo. Te semeden ei je te muri jebar hodailli 40 koti sonna mudra pele di jeye ta pobore. Buddho sen otito hoda hotte semeden suni nei suni. Te buje buje no pare. 40 koti sonna mudra pele di jenei jekke muri jeyegoi ta babe te sorgot Indro raja onei te jonmo loyegoi. Indro raja onei utpotti onei oi. Te indi satte ta pobo hi gore dokkini. Te do dhon pele di ecche, 40 koti suborno mudra pele di ecche. Satte ta pobo mot henei, mile loi song purinei, bojong manuccho song purinei, mile natto ali najinei, ek jamotte ses. Ei je suborno mudra bek hei puri. Te hei puri puroi, te sip purinei aro Deboraj Indro hi gocche aro tar ekko Dhono hum di, debo dhono hum ai, debo hum sibe. Dhono hum degi. Te hoiche de, ei hummo loi jodi tui gome dale hejan icche oi, dhonani loi hejan icche oi, tor bale debo unnoti obo. Tui ibe gome dale songorokkon guri rage, ibe loi gome dale soli tui. Debo Rajendra sip purinei ta pogore di jeye gidi aro debodhon. Te ta pobo se dhonan penei, se hummo penei, tottun ja pare heye. Bile sidi gocche. Aro purber mot hana, bojong somaj loi mile na, mile loi mile na, natto ali najana. He, te sengeri, hi oye, te ek somoy se dhono hummo ujonye mela di. Ujonye mela dinei di, te se dhono hummo pak guri marit puri bhangi jeyegoi, ses. Te sot ekkore suddo, ekkore sango oi jeyegoi ar de. Te ek somoy somoy den ei ekkan gorot, gorot noi rastat te otte mora guri roi jeyegoi te, bana mora ar te. So, toile ei je nesa, moddopan, toile sene so, ecche hi or? Buddho somoy kale porjonto ekkan udahoron age. Ei motamoti. Te arekkan sedokke ghotona age. Sibe yo motte atte, ide ekka ghor biji oye. Se do otitor, ei je Buddhor somokalin, se somoy, se jugot moddhe sibe yo. Sombhoboto sen Varanasir ghotona. Mottun jekke mui pocchong sen, mottun ekka ekka monot age se ghotonagan. Te sibe yo motte ai, ta bor dhon dolot jaga jumi bek sej. Te jeredi hide, mukkoi sari jeyegoi. Pobo loi, otte mukko te babo gorot firi jeyegoi di. Te hingiri hebo? Te teyo jibonan bikke guri guri heye, hingiri hingiri heye, dangat puri thai. Te ei sedik gurinei ses jinghaniyan. Ei mokkole sindiri so, mukkune sari jan, pogune sari jan. Ghor giritti no thai, bangi jai oi. Jaga jumi beja pore, rog bedi abuji. Ekkere muk pojjonto sari jan oi di. Mot hele magen. Thik gocche mugo sari jebakkoi. Mot hele magen. Te mot hele taralloi manjotte sombondo guribatte no san. Ortat attiyota guribatte no san de. Te motte manujottun honna se jibo nibo, ortat ta potte honna jibo dibo. Tare honna udor dibo. Tar loi honna bondhutto guribo. Karon mot hele te madi gocche gocche thai. Tattun sense an nei. Ei se mot hele magen manje otte sombondo no goron, bondhutto no goron. Mot hele magen. Karon somajo moddhe tar man sonman nei di. Te otte obodosto oi di. Ei sindiri so, hodokkani somosse mot hanagan. Te Buddho do hoye aro, mot hele bili badolo dok. Hoyen aro upadi sindi aro. Badolun hi? Moidi han moidi agon. Badolor sobabpan otte. Te motte manucchuno moidi hebak, moidi obolon. Te motte manucchun bili natto ali dok. Ortat natto ali otte hede tara najon de. Ei motte manucchun mot hele matto dole tarayo najon. Ei natto ali dok. Te motte manucchun bili aro suguro dok. Te sen hi honne sugor ei dele pele gocche bak, amotole pele gocche bak, horot pele gocche bak. Jidu pan sidu gochan sugoruni. Ei mot hele jekke mattolo duribo, amottolo no laibo, goro ugure no laibo, udon udon no laibo, podot no laibo. Gocche bade mot hele mane mattolo duri. Te mot hele bile aro bile bandoro dok. Te bandor hi honne? Bandor otte tara sobabpan otte ei gacchot pholan hei porele arekko gajot jam dinei paron. Se gacchot phol hei porele arekko gajot paron. Ortat pholan nei se bandor tarare hoide. Phol onneson goronde. Ei motte manucchune bile siyan. Ei goranot ek goloj ba di goloj hebele arekkan gorot parbak. Sot hebebak arekkan gorot parbak. Ei siyani gor peri peri bile mot onneson guri guri bile tara guron hande. So, Buddho ini enne dol hoi hoi. Ini hitte hoyede? Manuchune bujon para. Buji buji sen poritek goron para. Tara jate suk baledi oi para. Ei, otte motamoti ei je mot hanar dugo hoda. Ebong mot no hele hi suk. Tole edokkon je mui holung, mot hanar dugo hoda. Ikke mot han no hele magen, je dukkani hoyong mui, se dukkanir biporide hi ebode? Bekkani suk ebode. Ikke mot hanar sukkan hi, mot no hanar sukkan hi hole magen. Tole mui edokkon je boda boda gurinei je mot hanar dukko ani di mui degilung. Se dukkor biporit ami jodi sedi oi, tole sini bekkani suk ami mone guri paribong. Ei. Tole ecche mor je hodan mor hona, se hodan olode ei je bottoman prekkapodot somajor moddhe maneyon je jini dega jar. Ser aloke mor hodar alochona an otte siyani. Te ei je mui je sironamot je likkong, je phutondo benger lokkon, beng hengeri more. Se gorom paniyanot bengo sojjo khomota, dojjo khomota loi thakke thakke gorom pani jekke bej guri pudibo, te siyot aro more, siyottun paro jei no pari ar. Somoi thakke de no jai hi aran, te hotte lare lare goromotte pani hotte, te hotte siyot adjustable olode. Ene ene pani jekke bej guri gorom oye, tar sekke shokti no olo ar, se goromanore samal dibatte. Tattun senne iye nei, te siyot more bengo. Te hotte siyot hotte de no jai, age duri te de no jai. Ei je mok thiye manuccho jekke ekka ekka ha suru gocche, sekke jodi babor upodes sunine suni, mar upodes sunine suni, dhormiyo gurur upodes sunine suni, gom bondhur upodes sunine suni jodi bad di do mottan, tole ta jibonan sedokke mane opode ogade no gelundoi. Tar dhon hani, man hani, jos hani, sonman hani, morjada hani no olun tar. Ortho hani, hissu no olun tar. Jodi somoi thakke sari do mottan. Te ikke mottan icche hade, helle hade, porsu hade hade, te ekke asokto oye, duk peye, romito oye ar sot. No hale gom no lage tar mottan. Te ikke te ar se mottanottun ar sari no pari ar. Chesta golleo te sari no pari ar. Haron sot ekka duk peye te. Oi je beng mondo jat hocche. Phutondo benger lokkon. Jan je Onathopindugo bahinibo holung mui. Ei je aro je bottomane iyot manuchchune hadon. Ei sini toile, ei sot jodi dubile goi ar, te sottun ugi no paribo ar. Firi no paribo, te sot ekkan sundor te mottan muri jabo goi. Bengoi pani not, gorom pani not muri jai para. Ei mottan aro te iyen ekkan, iyen ekkan ette, ide kuphol. Te ikke ju hala. Ju hara ai. Te ikke ju hara ole hi oi? Ju hara hele lotte pele magen hi oi? Sotruta bare, Buddho hoide iyen. Ju harat pele magen sotruta bare de. Haron bujjo na bile sojonye bolod ikko bile bolod. Sojonye bolod boji bujoi ikkini modaritto hille. Modaritto hille loi sojonottun ekjone 10 lokko tenga de pelo. Te se 10 lokko tenga huttun elak? Elakke ui je jara pajjon bibokko agon, tarattun ecche se tenga ecche 10 lokko tenga. Tarattun ecche se tenga. Te ikke sigun bekkun sotru oi gelakkoi tar. Tar biporide gelakkoi de, haron te ibe tara no pan, pajjone. Toile ki ete pini hi obo tenga? Retto hile hile, te ikke te sotru oi, ui je pajjone te ariyon do se tenga un. Te se pajjone sotru oi jeyegoi tar. Te ikkine pele sotruta bare. Te no pele apsos onutopto oba oi. Apsos bare, onutopto eje, onusochona eje, arele magen. Jemon te jodi 5 lakh tenga loi redot jai de oi, o daritto hele nei, 5 lakh tenga bekkun sej. Te ki gorot jeinei te gum jei paribo ki ar? Mobore hi haibo, pore hi haibo, jire hi haibo, ma bap buro buro oyon, tarare hi haibo? 5 lakh tenga de sindi habe logoi. Aro sigun mane ei je sudi tenga loye, loan loye, gaj becche, jaga becche, sigun do ju hara hille goi te. Toile ei pele sotruta bare, no pele apsos, onusochona bare. Te ar te gum jei no paribo ar. Mokkoi hocche bajebo, mokkoi nun muris sidol toyebo, habor subor toyebo. Bajebo hocche, poi boi magibek, hata magibek, holom magibek, dress magibek, joda magibek. Pore di no paribo te. Toile pottuno te oborosto oi jebo goi. Ji age, buro buro ma bap agon, daro dormo hini de porer. Aro osuk bisuk oyon. Onek kisu. Toile ei je ju hara heline je tenga onari, toile te ar indi gorot hissu ham guri don. Indi gorot sele ruchil nei, bhat no hadon, bhat nei. So, te ju hara heline are nei, are nei, bottoman je hoti. Te peniyo tar hoti. Hiya? Peniyo te tar te ui sotru oi jeyon oi. Te ikke te jodi 10 lokko tenga jodi paide oi, ju hara heline nei, retto. Toile ikke te sunile manje sunduk. Toile 10 lokko tenga bile te peye, nogod tenga bile agon tattun. Toile ugune hi guribe ki manje? Sot jodi sur tande oi, sinta guri tande oi, daget tande oi. Ar tar jiun biruddho elak, bipokko oi jeyonde, ek somare vote-ot khellon. Te sigun oi tare mari muri se tenga loi paron. Tar hono guarantee age no lobak bilinei. Ama tenga uniyo de bilinei, pudoj pudaj di dai, dam dum di dai, lole magen. Toile ei sengeri otte hi ajebar ekkan birat ekkan sombhabona dai. Te se tenga doi ebong ki no sugi Changma dai, Changma hindu ei je ogor sompotti bili gome dale hei pare, behogor sompotti ole gome dale hei no pare, se behogor sompotti bili no sugede. Iyen buro buri honde, behogor sompotti hi? Ei je manjore marinei, manjore thoginei, manjore protarona gurinei, jua helinei, ei rinnotte behogor sompotti ini, ogor noi de sini. Ei se behogor sompotti Buddho yo siyen hoye, hi siyen poncho nisiddho banijjo, prani banijjo, bij banijjo, mangso banijjo, nesa banijjo, ostro banijjo. Inotte mitte jibika girihitte. Seni gurinei jara ai income guribek, jibika orjon guribek, jibika nirbaho guribek, esenotte biya gorte, osot jibika, mitte jibika. Eseni lotte no sugede pap oide, sini loi. Ei ye se juara helinei yo motamoti ja pa jebo, sigun doi no sugibo. Ebo mogo suk obo, puo suk obo, jiyo suk obo, ma babo suk obo, mije mije mamla obo. Ei bibhinno hoirani, police-e duribek, mamla obo, ittadi oi pare. Toile ei no sugi. Je juara oye heyon doi. Peleyo no obo, ar ele do haje gelogoi monano sej. Ekkore angibo, tujera gune angi para monan bukko. Ei sette motamoti ei juarano hottoman ekkan hoti. Te ikko bhante ede sana dede. Ei je bhantebo nangan no hom. Se bhantebo ede sana dede, siyot te ekka protyokko se manuchchor, se juara oile manuchchor. 17 lokko tenga te bile habiyede se juara oye manuchchoi, te CNG salai. 17 lokko tenga bile juara oile ei tin patti na ser patti mui do sini hobor no pang. Mobile-ot je helon. Aro hi hi sakka, sakka, aro sakka. He, ei se sakka bile 17 lokko tenga habiyede. Somo, ta jinghaniyanot age ar. Juara helinei. Ei je juarat asokto ole mane dubilegoi. Siyen sara thei no paron de ar. Tenga jandoi, te settun udi no paron ar. Ene ene muri jandoi. Se oittarni, osohai, nisso onei. Juara helinei. Te mukko hi tale ar ghor songsar guribo? No guribo. Te aro te babo ghorot jebagoi. Posoba jebakkoi. Hissu nei ar. Juara helinei. Te arekko ghotona ekkan jagat, sibe te protyokko, mor protyokko. Te more hotte bhante ar birat mor ekkan iye oi jeyegoi hor. Hi? Hotte motamoti se juarat bacche. Juarat bajei bajei 7 lokko tenga habeye de. Ekko ma mujungot hor sibe. 7 lokko tenga di habeye de. Sigon ekkan dogan de. Jottun dibe dibe hai, bhat, pani, nun, muris, sidol. Seno nore bore oi jeyegoi ar se doganan. Ei je 7 lokko tenga habeye de juara helinei. Iyen hi bulu ham gullung otte. Ei je are uroi te hotte apsos gorette, onusochona gotte. Hittey gullung iyen. Tumi sindi guri so. Ei je bottomane jigun dega jai juara heladon manuchchune. Te pei pai suni gom hobor lage patton, no patton. Te no pini hi or? Onusochona, hotasa, dukko barer tarar. Mokko hocche bajer, ma bappo hocche bajer, bei bondhu hocche bajer, posabalu hocche bajer. Ghor giritti gome dale no soler ar. Toile hundi suk? Ei sini bekkani bojong ham de, ini Buddho mana hocche de. Buddhor ini omok bani, omok mane obertho bani ini Buddhor. Sette ini ottento somajottun dorkar. Ei je ibo poriborton gorana. Somproti do Facebook-ot do dega gelo. Juara hone iyebo pakkene muri jeyondoi. Sindi sedokke do dega gelo somproti Facebook-ot. Loan loyon, suji no patton. Man somman nei. Te thik gocche mok pojjonto iri jadondoi. Ar juara helele, mod hele, te hon motamoti thik gocche mokko thebo te. Loye mokko hubo, hubo thebo ar te. Siyot jehetu sibettun ekko samortho nei, man nei, somman nei, manjottun loan age, te hene mok palebo. Mod hele juara hele te hene mok palebo ar. Hene ghor giritti te palebo, salebo. Toile sari jebakkoi obossoi. Indi loan bajebo gudi gudi. Te jebakkoi muri. Ondongo gurinei. Te ei olode obosta. Settei mor, ami protibaroi ami bhanteun ekkan ei je upodes dei, ei je Buddhor se upodes hodaloi ami bujei jattor pare. Karon ei je dayok dayikun jodi tara suge santi thei palle, sekke jana gom odo, ainoti tara sribiddhi obo, tara Buddhor hodani paladok. Te Changmagune sande ekko mairot dhoni obatte. Te tumi so Bangalun so. 500 tenga dinno hamibak. Settun goda dinno hamibak 100 tenga tara. Del lobak ekkena guri. Delo hona. Tel lobak ek kuni. Tar pore ei je sol lobak, roti, moida guri lobak. Sini loi beretto pelebakkoi. Te Changmagune 500 tenga hamibak. Bekkun guri, 500 tenga sigun. Aro no hulon, aro 100 tenga, 200 tenga udolon manjottun. Tumi sindi guri so. Te Changmagune sande ekko moddhe dhoni obatte sette juharat lamon, se ini lamon de. Te othoso Bangalun jiyune mui bone bharat degong ham goron di. Bana telo jul ek bage hande, pani loi ek bage, pani loi guli guli han. Te ekke agon Bangal, tara ham goron de idu, Bono Biharot. Te ham gurinei tara majon bankot tenga thon doi tara. Daily 600 tenga ekko jualir dam. Te settun boro jor te 200 tenga goda dinno tar nek mok so posaba so hebogoi, 600 tenga te joma thebogoi. Te Changmaye te parer joma rage, iya Changmar a dangor. Sette Buddho ei hodan hoye, ai bujei bei gorana. Iyen aro hoide sringkholaboddo jibon jabon hoye Buddho. Tui ai gorar hottur, se ai onusare tottun bei gora poribo. Tui jodi ai onusare jodi bei guri no janicche oi, tole jibonor moddhe tui sofolota lab guri no paribi. Unnoti gode no paribi. Gorib puribi. Manje jone jempai hobak. Ar no hobak ki? Te hamibar te 500 tenga dili, haide 1000 tenga. Manje no hobak, hobak bondam guribe. Ibe muribo bilinei. Te hami pare hudukkun, hai hudukkun. Dokke manje hobak somajor moddhe. Tole sinduri samo. Te sette ei je Changma unottun otte dukko hosto gora poribo. Jini otte ei je matar gam pai pelenei gome dale sot jibika sini gora poribo. Sini guri guroi te ei je sonchoi monobhab tha poribo. Arottun ta pore hamakkai guri se hoto dugi hotte haman tengon doi, sigun de mod khan, jua hara helon. Ei se mod khanan bad de poribo ebong jua hara helanangan otte bad de poribo. Ei je Buddho je bridge-uno hoda hoye, bridge-unore je motamoti hi hobo, sombhoboto monot agede mottun ei je Ojatosotru bridge-unore te hide poton guri no parer, dhongso guri no parer. Bridge-unor je gunodhormo age, se bridge-une otte motamoti puraton gunodhormoni, niti dhormoni tara te sini te bad no don de, pele no don de sini. Sedokke tarattun gun agede Buddho hoyede. Sete tarare hono jone porajito guri no paron. Ebong taratte notun kuniti taratte prosolon no goron. Notun bhabe sini prosolon no goron. Sini. Sete tara sob somoi unnoti sribiddhi gode se bridge-unor. Te ikke Changma somajottun tumi sinduri jo. Ei je mod hana niti, jua hara helana niti, tuli niyokkani Buddhor upodesh guri. Buddho te otte hi hobo, sommok gyane te dikkede. Te nije upolobdhi gocche. Te ebong upolobdhi guri guri te hoyede. Maniye sugotte se niti hodani. Ei sindiri so. Te ikke obossoi motamoti se mod jua sini bad dena dorkar. Sini tumi Changma somajot degor, toma somajot goder, Facebook-ot degor goder, sob jagat goder tumi degor. Sete jehetu bojong bhabe goder, sen ekkan akam, kukam, sen tole purapuri bad dena, se jinissan. Te goman ayotto gorana, bojongan bad dena. Ei sengeri jibonor ekkan poriborton ghotona. Te iyenotte ei je toma bekkuno idu ekkan poramorshomulok upodes. Te ini idu amattun hobor puribo, tomar sugotte, bale ditte. Tumi no hinei bhante dagire siyong habolli sari pottoli seba goror. Te ikke tomar sugotte amattun ei je Buddhor hodani, Buddho giri sugotte hi oye, ini do tomattun amare hoi de puribo, jani de puribo. Te suddo dayok dagi bile opode jadon doi, ogade jadon doi, dugot potton. Te sekke bondamani hara hara bhante gunor. Te bhante une no degon nahi? Tara do buji paron. Tara hoda do manuchchune duribek. Hitte no hon? Bana bana bodi bodi thele obode nahi? Bodi bodi haile obode nahi? Te ikke ei bisoyani hoi dibatte jeinei jei aro tara idu. Te hoi dibatte gele mane te bhantegun pondit ittadi ittadi motamoti hon. Ikke bile hi Buddho dhormoan paribo nahi? Te ei je modpan biroti ar juo biroti ini do ar besi, besi kisu iye gora no parer. He, ei olode obosta ai. Sette dayok degalok, ubaso ubasilok. Ini bekkani toma sugotte, Buddho je hodani hoi jeye, ei je Buddhor kuloputro oni oi. Te amiyo tomar seni ekka punojagoron guri dir, tumi jate jani paro, buji paro. Tumi nijottun bibek di so. Buddho jini hoye ba ami jini hor, Buddhor sikkani ami jini hoi dir, sini asole harap nahi bhalo? Tumi nijottun mulyayon guri so. Tele bhalo ole tumi grohon goro, harap ole duar hotai nei, harap ole jade poriborton guriba. Hintu harappan hon digedi jukti nedi, hengeri harappan degeba. Siyen do lagibo. Na bile iyen ei otte harap. Ei olo obosta. To edokkon song onekkon song holung. Asole muiyo ei je bibinno hittedi degongor, sunongor, ei je bisoyani hundi hi or, hundi hedokke somossa goder. Te settei ei je ei alochonan gorana ai mor toma sidu. To jai hok, onekkon olo, to onekjone tumi sunila, onekjon ago, live-ot ago, sor, ringi sor. Te tomar proti osesh kritoggota janangor. Karon onekkon dojjo dhurinei tumi thela, suni rola. Te tumiyo sini janajani guri pariba, aro nuo gurinei sob somoi ama chittobo dinei uguredi tuli thobong ei hodani, jagoron guri thobong, jahate idot udi para. Ini sob somoi jodi ami monot thoi jani sob somoi idot udibo. Te idot udile ekkena senotte ei je palade ekkena iye oi jebo de ai, jadi obo, dikke, sedokke noi. To bekkunor suk ok, santi ok, mongol ok, ogyan duribot ok, gyan ejok ama idu. Jabotiyo ontorai, dukko, obonoti, durdosa, bipod, bekkani duribot ok, ama idu suk, mongol, santi, somriddhi ejok. Tomaro bekkuno unnoti mongol sadito ok, ede ekkan asa, protyasa raginei ragi mo hoda honan ecchette iyottun muri dilung.